le mouton qui rêvait de voler. Il était une fois un petit mouton appelé Léo, qui vivait dans une vaste prairie verdoyante. Chaque jour, il passait son temps à regarder les oiseaux virevolter dans le ciel bleu. Il volait si haut, si librement, qu'il en était émerveillé. Léo se coucha dans l'herbe douce et fixa le ciel. Il soupira. « Si seulement je pouvais voler comme eux », murmura-t-il, les yeux brillants d'espoir. Ses amis, les autres moutons, qui broutaient tranquillement autour de lui, l'entendirent. L'un d'eux, un grand mouton au pelage blanc comme neige, s'approcha en riant. « Tu es bien mignon, Léo, » dit-il en secouant la tête. « Mais les moutons ne volent pas, tu sais. Nous n'avons pas d'ailes comme les oiseaux. » Léo leva les yeux vers lui, un sourire timide sur les lèvres. « Mais pourquoi pas ?» demanda-t-il. Les autres moutons se mirent à rire. « Parce que les moutons n'ont pas besoin de voler, Léo, » répondit une vieille moutonne avec un air sage. « Nous avons des pattes solides, et c'est tout ce dont nous avons besoin. » Léo baissa la tête, un peu triste, mais il n'abandonna pas son rêve. Chaque jour, il continuait de regarder les oiseaux, les yeux remplis d'admiration. « Peut-être que je trouverai un moyen un jour, » pensa-t-il. Un après-midi, alors que Léo se promenait près de la colline des nuages, il aperçut un petit oiseau qui se posait délicatement sur une branche basse d'un arbre majestueux. Léo s'approcha silencieusement pour ne pas l'effrayer. L'oiseau lui jeta un coup d'œil curieux, ses plumes scintillant sous le soleil. « Bonjour, petit oiseau, » dit Léo timidement. « Tu voles si haut et si librement, c'est incroyable. » L'oiseau se pencha légèrement. « Oui, mais toi aussi, tu peux avoir des rêves aussi grands que les miens, » répondit-il avec un sourire malicieux. Léo écarquilla les yeux, surpris. « Mais je ne suis qu'un mouton, je n'ai pas d'ailes. » L'oiseau hocha la tête. « Peut-être, mais les rêves ont souvent des formes étranges. Tout ce dont tu as besoin, c'est de croire en toi. » Léo regarda l'oiseau s'envoler dans le ciel, les ailes déployées. Son cœur battait plus fort. « Je vais y arriver, » pensa-t-il. Dans les jours qui suivirent, Léo passa de plus en plus de temps à regarder les nuages et les oiseaux. Chaque fois qu'il levait les yeux vers le ciel, il se sentait un peu plus proche de son rêve. Il n'en parlait plus aux autres moutons, de peur de les ennuyer. Mais au fond de lui, il savait qu'il ne cesserait jamais de rêver de voler. Et ainsi, à chaque coucher de soleil, il se promettait de chercher un moyen d'atteindre les cieux. Le temps passa, et bien que les autres moutons aient oublié les rêves de Léo, lui, il n'avait pas cessé de regarder le ciel. Chaque soir, avant que les étoiles n'apparaissent, il montait sur la colline des nuages, espérant que quelque chose de magique se produise. Un soir, alors que le ciel était particulièrement clair, Léo remarqua quelque chose d'étrange dans l'air. Une petite lumière brillante descendait lentement, comme une étoile filante. Intrigué, il s'avança prudemment, les yeux fixés sur cette lueur mystérieuse. À mesure qu'il s'approchait, il s'aperçut que ce n'était pas une étoile, mais une plume brillante, flottant doucement vers le sol. Elle scintillait comme de l'argent, et une aura douce émanait d'elle. Léo se pencha, émerveillé pour la ramasser. « Qu'est-ce que c'est ?» se demanda-t-il. Il tenait la plume entre ses pattes, l'examinant avec fascination. « Elle est si belle !» pensa-t-il. « Elle doit sûrement être spéciale. » À ce moment-là,
Une voix grave et rassurante se fit entendre derrière lui. « Cette plume est magique, petit mouton. » Léo se tourna vivement et aperçut une chouette majestueuse posée sur une branche d'arbre, ses yeux sages l'observant. « Je m'appelle Olina et je connais les secrets des cieux. » Léo, impressionné, se courba respectueusement. « Bonjour, Olina. Pourquoi cette plume est-elle tombée près de moi ?» Olina hocha la tête lentement. « Cette plume appartient à l'alouette des étoiles, un oiseau qui vole parmi les cieux pour exaucer les rêves les plus sincères. Elle ne tombe que lorsque quelqu'un a un rêve pur et véritable. » Léo serra la plume contre son cœur. « Alors, vous voulez dire que je peux vraiment voler ?» La chouette sourit doucement, ses yeux pétillants de sagesse. « Oui, si ton désir est sincère, et si tu es prêt à chercher ce qui te permettra de voler. Mais cette plume ne te donnera pas la réponse tout de suite. Elle est le premier indice d'une aventure qui t'attend. » Léo sentit son cœur battre plus fort. « Quelle aventure ?» demanda-t-il curieux. Olina hocha la tête. « Tu devras suivre un chemin spécial, celui du vent. Mais pour cela, tu devras quitter ta prairie et te rendre là où les nuages murmurent aux étoiles. C'est là que ton rêve pourra se réaliser. » Léo regarda la plume et pensa à tout ce qu'il avait vécu jusque-là. Son rêve de voler semblait si lointain. Mais aujourd'hui, il avait trouvé un indice. Il se sentait prêt à partir. « Je vais le faire, Olina. Je suivrai ce chemin, peu importe ce que cela me coûtera. » La chouette, avec un léger mouvement de ses ailes, s'éleva dans l'air. « Rappelle-toi, petit mouton, les rêves se réalisent lorsque l'on y croit et qu'on ne cesse de les poursuivre. » Léo regarda la chouette disparaître dans le ciel étoilé. Il se sentait plus fort, plus déterminé que jamais. La plume d'argent dans ses pattes brillait toujours, comme une promesse d'un futur merveilleux. Avant de partir, il se tourna une dernière fois vers la prairie, où il avait grandi. « Je reviendrai un jour, » pensa-t-il. « Mais pour l'instant, c'est ici que mon aventure commence. » Il prit une grande inspiration et se mit en route, en suivant le vent qui soufflait doucement. Le chemin qui l'attendait était peut-être difficile, mais il savait que chaque pas le rapprochait un peu plus de son rêve. Léo avançait doucement. La plume d'argent glissait derrière son oreille, brillant faiblement sous la lumière de la lune. Le vent lui caressait la laine comme s'il voulait le guider. Il suivait un sentier étroit, bordé de hautes herbes argentées, qui semblaient chanter lorsqu'on les frôlait. « Ce doit être le sentier du vent », murmura-t-il, émerveillé par la beauté silencieuse du paysage. À chaque pas, l'air semblait plus léger, plus doux. Soudain, un bruissement dans les buissons attira son attention. Une petite créature à la fourrure dorée sauta devant lui. Elle avait de grandes oreilles pointues et une queue en spirale. « Qui es-tu » demanda Léo, surpris mais curieux. « Je suis Briou, le renard du vent » répondit la créature d'une voix vive. « Je veille sur ceux qui ont le courage de suivre le sentier. » Léo inclina la tête, un peu intimidé. « Tu sais où mène ce chemin ?» Briou fit un saut léger et pointa du museau l'horizon. « Il te mènera à la rivière chantante, puis à la grotte des souffles. Là, tu découvriras si ton rêve est assez fort pour continuer. » Léo sourit timidement. « Je veux vraiment voler !» Le petit renard tourna sur lui-même. « Alors, suis-moi !» cria-t-il joyeusement, avant de filer à toute allure sur le sentier. Ils traversèrent une vallée recouverte de fleurs lumineuses,
dont les pétales vibraient sous la brise. Puis apparut la rivière chantante, une étendue d'eau transparente qui fredonnait une mélodie apaisante. Léo s'arrêta fasciné. On dirait qu'elle chante vraiment. Briou hocha la tête. Bois un peu de son eau, elle donne du courage à ceux qui doutent. Léo se pencha et but doucement. Une chaleur douce emplit son cœur. Son doute s'effaça. Il se sentait prêt pour la suite. Ils reprirent leur route, grimpant un sentier plus raide, jusqu'à atteindre l'entrée d'une grotte immense. Le vent en sortait en longues bouffées, murmurant des mots que seul le silence pouvait comprendre. « Voilà la grotte des souffles », dit Briou en s'arrêtant. « Entre seuls, le vent te mettra à l'épreuve. » Léo prit une grande inspiration. « Merci, Briou, pour tout. » Le renard sourit. « Le rêve est à toi, petit mouton. N'oublie jamais pourquoi tu as commencé. » Léo pénétra dans la grotte. Il faisait sombre, mais la plume d'argent brillait, éclairant le chemin. Le vent soufflait plus fort maintenant, lui parlant dans une langue de brise. « Pourquoi veux-tu voler ?» murmura une voix de vent. « Parce que c'est mon rêve, depuis toujours, » répondit Léo d'une voix calme. « Je veux sentir le ciel, je veux toucher les nuages. » Le vent s'intensifia, le soulevant légèrement du sol. « Alors continue, le sommet t'attend. » Léo sortit de la grotte, le cœur battant plus fort. Le ciel semblait plus proche. Devant lui, un dernier sentier menait à une montagne majestueuse. Il se retourna, espérant voir Briou, mais le petit renard avait disparu. Le vent, lui, était resté. Il le guidait désormais. Le sentier s'élevait en spirale vers le sommet de la montagne des murmures. À chaque pas, le vent fredonnait une mélodie légère, comme s'il encourageait Léo à continuer. Le petit mouton, fatigué mais déterminé, montait avec espoir dans les yeux. Derrière lui, la vallée scintillait sous la lumière des étoiles. Après une dernière montée raide, Léo arriva enfin au sommet. Devant lui, un immense nuage reposait au creux d'un cercle de pierres anciennes. Il était d'un blanc éclatant, mais semblait endormi, presque figé dans le temps. Le vent s'apaisa soudain. Le silence s'installa. Léo fit quelques pas vers le nuage et murmura « C'est toi, le nuage magique ?» Aucune réponse. Seul un petit souffle, à peine perceptible, sortait du cœur du nuage. Léo s'assit doucement sur une pierre et regarda autour de lui. Tout était paisible, presque sacré. Soudain, une voix douce résonna derrière lui. « Ce nuage dort depuis 100 ans. » Léo se retourna et aperçut une vieille chèvre à la barbe argentée. Elle portait un manteau de mousse et un bâton sculpté. « Qui êtes-vous » demanda-t-il avec respect. « Je suis Nana, la gardienne de la montagne. »« Et toi, petit rêveur, que fais-tu ici ?»« Je veux voler, » répondit Léo. « J'ai suivi le sentier du vent, traversé la rivière chantante et affronté la grotte des souffles. La plume d'argent m'a guidé jusqu'ici. » Nana hocha lentement la tête. « Le nuage que tu vois peut t'offrir le vol. Mais il ne s'éveille que si on lui chante une berceuse pure. Une berceuse née d'un cœur sincère. » Léo resta silencieux. Il ne connaissait aucune berceuse. Mais alors, il ferma les yeux. Il pensa à ses rêves, à ses amis qui riaient gentiment, à Briou, au vent, à la beauté du ciel. Et tout doucement, il se mit à fredonner. C'était une mélodie simple, douce, née de l'espoir et de l'amour du ciel. Sa voix tremblait un peu, mais chaque note portait un morceau de son cœur.
le vent s'éleva doucement, emportant la chanson dans l'air. Le nuage frémit. Une lumière douce commença à pulser en son centre. Nana sourit. « Continue, il t'écoute. » Léo chanta un peu plus fort, les larmes aux yeux. Le nuage s'éleva légèrement, tournoyant doucement sur lui-même. Des étincelles de lumière jaillirent autour de lui. Puis, dans un souffle d'air tiède, le nuage ouvrit 2 yeux ronds et brillants. Il regarda Léo et sourit. « Petit mouton, dit-il d'une voix douce comme le coton, ton chant m'a réveillé. Ton rêve est pur et sincère. Je suis prête à t'aider. » Léo n'en croyait pas ses oreilles. « Tu vas m'aider à voler ?»« Oui, mais il me faut une dernière chose. La poussière d'étoiles. Elle se trouve dans la clairière céleste, au-delà de la cascade de brume. Va la chercher et je t'emmènerai toucher le ciel. » Léo hocha la tête avec émerveillement. Il remercia Nana et le nuage magique, puis se remit en route. Son cœur battait fort. Il était si proche. Léo marcha d'un pas déterminé vers la clairière céleste. Chaque pas le rapprochait de son rêve. La cascade de brume, majestueuse, s'épanouissait devant lui, ses eaux scintillant sous la lumière des étoiles. Le chemin était étroit, bordé de pierres luisantes et de fleurs luminescentes, qui semblaient chanter doucement au rythme de la brise. Le petit mouton ressentait une chaleur douce dans son cœur, une sensation étrange de savoir qu'il était sur le point d'accomplir quelque chose de grand. En avançant, il aperçut un petit îlot de sable blanc au milieu d'un lac brillant. Là, au centre, une lumière dorée se dégageait du sol, comme si la terre elle-même portait des étoiles. Léo comprit immédiatement qu'il avait trouvé la clairière céleste. Il se précipita vers la lumière, et à son grand émerveillement, il vit des poussières d'étoiles scintiller autour de lui, flottant dans l'air, comme de minuscules lucioles. Il tendit ses pattes et, avec une grande délicatesse, recueillit les poussières d'étoiles dans sa laine. Elles brillaient comme des petits diamants, illuminant son pelage d'une lueur argentée. Léo sentit une énergie nouvelle l'envahir, comme si le ciel lui-même l'encourageait dans sa quête. Son cœur battait plus fort, et un grand sourire se dessina sur son visage. Il était prêt. Il se dirigea alors vers la montagne des murmures, où l'attendait le nuage magique. À chaque pas, les étoiles semblaient briller davantage, comme pour lui montrer le chemin. Léo arrive rapidement au sommet et voit le nuage, qui l'attendait déjà, flottant paisiblement dans l'air. Le vent soufflait légèrement, caressant la laine de Léo. « J'ai les poussières d'étoiles !» cria-t-il joyeusement. Le nuage se tourna lentement vers lui. « Bienvenue, petit rêveur !» dit-il d'une voix profonde et chaleureuse. « Maintenant, place à l'envol. » Léo s'approcha du nuage et, avec un souffle magique, celui-ci libéra une pluie scintillante de poussière d'étoiles qui enveloppa doucement le petit mouton. Immédiatement, il se sentit plus léger, comme si ses pattes ne touchaient plus le sol. Il s'éleva lentement, flottant dans l'air. « Je vole !» s'écria-t-il, les yeux écarquillés. Le nuage rit doucement, une rieuse éclatante et joyeuse. « Oui, petit mouton, tu voles maintenant. » Léo se sentit porté par le vent. Il tourna sur lui-même, regardant la vallée et les étoiles sous lui. C'était magique. Il se sentait libre, léger comme l'air, et son rêve était devenu réalité. Il aperçut ses amis moutons, qui se tenaient au bas de la montagne, leurs yeux grands ouverts de stupéfaction.
Léo vola plus haut, défiant la gravité, chaque mouvement de ses ailes l'amenant plus près des étoiles. Il traversa des nuages moelleux, effleurant leur surface douce, et sentit la brise caresser son visage. Il tourna et tourna, libéré de toute contrainte, flottant entre ciel et terre. Ses amis en bas applaudirent, leur étonnement et leur émerveillement remplissant l'air. Il s'arrêta un moment pour regarder la vallée en dessous. Le monde semblait différent d'ici haut, plus vaste et plus beau. Il pensa au moment passé sur la terre ferme, à ses rêves d'enfant, et se sentit rempli d'une gratitude infinie. Le nuage l'accompagna un moment, et lorsque Léo se posa doucement au sol, il lui dit « Tu as accompli ton rêve, petit mouton. Désormais, tu seras le gardien du ciel. Chaque nuit, tu veilleras sur les rêves des autres. » Léo sourit, les yeux brillants de bonheur. Il savait que son aventure ne faisait que commencer, mais il était prêt. Et dans son cœur, il savait que tout était possible, tant qu'il y croyait. Léo se réveilla un matin, le cœur léger, comme toujours depuis qu'il avait accompli son grand rêve. Chaque nuit, il volait, survolant les prairies et les vallées, veillant sur les rêves des autres moutons. Le ciel était devenu son royaume, un lieu où il pouvait librement flotter, libre comme l'air, et observer la terre en dessous de lui. Ce matin-là, il se leva tôt, avant même que les premières lueurs de l'aube ne touchent le sol. Il avait un devoir à accomplir. Il s'étira et se dirigea vers la colline où se trouvait le grand arbre, celui qui marquait le début de ses aventures. Les autres moutons se réveillèrent lentement, bâillant et secouant la rosée du matin de leur toison. Léo les observa un instant, avant de s'élancer dans les airs, avec la légèreté d'un papillon. Au-dessus de lui, les étoiles étaient encore visibles, semblant l'encourager dans sa tâche. Léo s'envola vers les cieux, remontant lentement la pente de la montagne des murmures, là où le vent chantait des mélodies anciennes. Ce vent, qui avait toujours été son guide, soufflait doucement, l'accompagnant comme un ami fidèle. Arrivé au sommet, Léo s'arrêta un instant pour contempler le monde en dessous. Il savait que ses amis dormaient encore, mais il sentait que quelque chose de spécial allait se passer cette nuit. Il ferma les yeux et écouta le vent. Ce soir, il ne volait pas seulement pour lui-même. Il volait pour les rêves des autres. Il était devenu le gardien du ciel, un rôle qu'il prenait très au sérieux. La brise se leva un peu plus fort, et Léo s'éleva encore plus haut. Il passa au-dessus des collines, des rivières et des forêts endormies. Partout où il passait, il pouvait voir les rêves des animaux en train de se déployer dans le ciel. Des rêves doux et lumineux, pleins d'espoir. Il les observait, veillant sur chacun d'eux comme un ange protecteur. En passant au-dessus des prairies, il aperçut un groupe de moutons endormis sous un arbre, leur corps se soulevant et s'abaissant au rythme de leur respiration paisible. Léo se dirigea vers eux et, en passant près d'eux, il chuchota doucement « Que vos rêves soient doux et légers ». Les moutons, dans leur sommeil, sourirent et se détendirent davantage. Léo continua son vol, passant au-dessus de l'océan, où les vagues se brisaient doucement sur les rochers. Il savait qu'il n'était pas seul dans cette mission. Le vent, les étoiles et la lumière des cieux étaient tous avec lui, l'aidant à accomplir son rôle de gardien. Alors qu'il volait haut dans le ciel, il aperçut une petite étoile solitaire qui brillait de manière vacillante. Il s'en approcha et entendit une petite voix,
faible mais pleine d'espoir. Léo, petit mouton, tu m'as aidé à trouver ma voie. Léo sourit et répondit. Tu n'es jamais seule, petite étoile. Les rêves sont toujours là, et je veille sur eux. Il tourna lentement et revint vers la vallée. Le ciel se teintait de rose et d'or, annonçant l'aube. Léo se posa doucement sur la colline, ses ailes légères se repliant autour de lui. Il se coucha sous l'arbre, regardant les premiers rayons du soleil pénétrer la vallée. Tout autour de lui, les animaux commençaient à s'éveiller, prêts à accueillir un nouveau jour. Léo, le petit mouton qui rêvait de voler, avait désormais trouvé sa place. Il savait que tout était possible tant qu'on y croyait. Morale de l'histoire. Les rêves sont plus proches que nous le pensons. Il suffit d'y croire et de suivre le vent de l'espoir. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!